1875 оной ноябриин 9-дэ Верхнеудинск хотын хүгжэлтэдэ шэнэ алхам хэгдээ гэжэ тэмдэглэмээр юм. Юуб гэхэдэ, хотын Дума ажаллажа эхилээ. Депутат гэһэн үгэ тэрэ сагта үгы байгаа. Арадай һунгамалнуудые ондоогоор нэрлэдэг һэн. Тэрэ үеын эрхэ байдалда Дума хадаа хотые эрхилэлгэдэ, ажаһуугшадые хабаадуулха байгуулга боложо үгөө. Верхнеудинскын ажаһуугшад Думада һунгадаг зондоо эрилтэ табидаг, тэдэндэ элдэб асуудалаар хандадаг байһан.